mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. Bonzour, refleksyon. Liv Revelasyon dan Labib, sapit 22, vers 10 a 15. Mon pou kit sa la pour tou dimoun, nou tou, nou ava reserse dan sa sapit pour nou konnen lekel ki pe koze. I enportan sa. Toulezour mon pa kapab vini zis lir pour nou ekoute. Annou reserse pour nou menm, gete lekel ki pe koze. Dan Revelasyon, sapit 22, vers 10 a 15. Nasyon Seselwa, ozordi, nou war nou dan en pozisyon kot lensertitid in antour nou. Prezan nou pe demande akoz lensertitid in antour nou. Ki nou fer? Nou annan en ladministrasyon ki sipoze pe diriz pei. Nou annan en gouvernman ki annan trwa lebra. Prezan nou demann nou, eski tou le trwa lebra gouvernman pe zwe zot rol according to zot responsabilite? Nou konnen lazistis i fer laba kot zidisyer. Nou konnen egzekitiv i administre pei e lezislativ i pas lalwa. Bann deba i laba politik. Zot menm zot ki aprouv nou bann larzan pour fer pei marse. E zot osi kestyonnen ki mannyer nou larzan pe ganny depanse atraver SPAC. Now, ozordi Sesel, nou ti devret war nou dan en pozisyon, anba sa ladministrasyon, en pozisyon kot nou dir nou stab. Nou annan stabilite dan pei, nou ti ava annan serten pti problenm. Me ozordi, letan ou pe regarde, nou boulverse. Boulverse partou kote. Boulverse mantalman, fizikman, sosyalman, spirityelman, emosyonelman. Nou boulverse. Prezan, ou pe demann ou kestyon, nou pe demann kestyon. Dan mon bann resers ki mon fer, mon come out avek en lopinyon according to mon analozi. Mon lopinyon se ki nou annan en ladministrasyon ki leadership pa bon. Nou annan bann dimoun ki'n vin demann dimoun pour donn zot travay pour zot travay, zot pa pe travay pour sa bann dimoun. Legzanp, dan Parlman, savedir dan Lasanble, sa bann MNA LDS, mon rapel ki la, ler zot ti dan lopozisyon, zot ti demann en kantite kestyon. Zot ti kritike, zot ti obzekte, zot ti walk out. Ler zot in vin plis ki de tyer, Leader, Deputy Speaker in deza dir, kantmenm zot annan sa pouvwar absoli plis ki de tyer, zot pa pou rubber stamp. I annan Onorab lo kote LDS ki'n ganny sorti lo profesyonnel, ti dir nou kapab challenge nou ladministrasyon. Ansyen Onorab Nadir Zialor. Prezan ler nou pe viv ozordi, tousala nou pa war li pe ganny aplike. Ler ou regarde, nou problenm i la. Mon pa pou dir plis ki sa, mon pou les zot ekout en keksoz ki'n pase yer, apre nou a depouye. Lo sa Bill, manm ki vot an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki vot kont? Lo Private Members Bill, anmennen par Onorab Sebastien Pillay, e lo second reading, Public Persons Declaration of Assets, Liabilities and Business Interests Amendment Members Bill 2025, nef manm in vot pour, 24 manm in vot kont. Sa Bill pa'n ganny aprouve par Lasanble. Lepep Seselwa, lepep Seselwa, mon pep Seselwa, se zot ki anploy sa bann politisyen, se zot ki pey nou saler, se zot ki dir nou ki pou fer, pa zot ki pou dir ou ki pou fer. E se sa kot lemonn i vin alanver, Mr Speaker. Se sa ki mon pe dir. Ozordi Seselwa in sitan vin mouton pour lezot ganny dikte par bann politisyen pli koronpi dan listwar Sesel, Mr Speaker. Nou lo kote sa latab, nou pou pran tou sa ki apel pour nou. Yer, Sesel in temwanny en levennman kot i montre ou pour dir nou demokrasi i under threat. Se sa ki pe kit dout dan Sesel ozordi. Popilasyon napa larepons pour serten kestyon. Akoz popilasyon napa serten larepons pour kestyon? Sa taler nou a gete. Lider Lopozisyon i anmenn en lamannman lo Bill Declaration of Assets yer. Sa lamannman sete pour bann spouse ek bann manm imedyat lafanmir deklar zot byen. Dir mwan, Sesel, i annan problenm dan deklar ou byen? Eski i annan problenm? Sa lamannman ki Lider Lopozisyon in anmennen yer, i ti pou zwe en rol enportan kot i ti pou ede redwir risk pour ogmant lakantite koripsyon ki annan dan nou pei. Sa lamannman ti pou annan relevans avek tou sa koze ki LDS in koze e ankor pe koze lo sa size koripsyon. Zot ankor pe koze lo la. Zot dir ou in redwir lo lalis koripsyon bann pei, in desann, nou'n improve. Be sa lamannman la ti pou vin parey en zouti efektiv ki ti pou anpese si bann dimoun, bann pep, zot fer deklarasyon zot asset, ti pou ede si zot ti annan lide pour zot diriz dan sa lale koripsyon la, zot ti pou bezwen tenir. Savedir ti pou konman en safeguard sa. Konman en gardyen. Be kwa ladan ki ti mal? I drol, LDS pa'n vot an faver. E mwan mon konnen akoz mwan. Mon pou eksplike tou apre akoz zot pa'n vot an faver sa lamannman. Si LDS ti serye ler zot koz lo koripsyon pour eliminen ouswa pour redwir, sa lamannman ki ti devan zot yer la, nou ti pou dir zot serye, e sa i montre zot pa serye, lafason ki zot in vote anver sa lamannman. Zot in vot non. LDS, ler ti dan lopozisyon, zot ti dir tou dimoun bezwen soz deklar asset pour avoid koripsyon. Depi ler LDS in dan lopozisyon ziska ozordi, eski sa mo koripsyon in sanz meaning? I pa ankor. Koripsyon i ankor annan menm meaning, i ankor ekri parey. Dan diksyonner, Google, ou pou tou, menm meaning, menm mo. Koripsyon ki savedir bad practices. Ler LDS in vin dan ladministrasyon, menm lalwa ki zot, zot ti le met an mars, letan zot ti dan lopozisyon, dan sizyenm Lasanble, ler zot vin dan ladministrasyon, LDS i dir, non, fodre spouse pa deklare zot assets. Ki mon pou kapab dir a sa staz? LDS zanmen in serye. Me ki zot in fer? Zot in vin avek bann sweet talking anver Seselwa pour convince Seselwa, pour dir, gete, nou, nou pe vin fer sa, nou, nou kont koripsyon, ladministrasyon avan i annan koripsyon, zot in vole, zot in isi, zot in laba. Seselwa taye dan bwat vote. Marse dan pickup. Pil lo li, nou pou tir li, pil lo li. Daniel, napa problenm. Sa stratezi ki zot in kanpenn avek in marse. Ozordi Seselwa i merit asize war sa. Akoz LDS pa le spouse i deklar byen? Nou pe tande ki zanfan in ganny 3 milyon ek papa, in aste batiman. Nou tande 22 balon perdi. Selman i ti ganny arete 22 balon. Ziska ozordi nou pa konnen si i dan kaso, si 22 balon ganny kondannen, dan ki prizon i ete. Nou pa ankor konnen kot i ete. Be eski sa pa i form parti koripsyon sa? Be akoz nou pa kapab vote pour deklar asset si nou pe travay pour Sesel ek tou Seselwa? Nou ti pou bezwen vote. E laba, kot zot in vot kont, se bann dimoun ki'n dir avek Seselwa, vot pour mwan, mon pou al reprezant ou dan Lasanble, mon pou koz pour ou, mon pou travay pour ou. Lekel sa MNA lo kote LDS, yer, ler sa lamannman in anmennen, ki'n vot lo sa lamannman, according to demann zot constituency respektif? Zot pe reprezant zot constituency? Eski zot dimoun dan distrik pe dir zot non, vot kont? Zot in fer konsiltasyon? Oswa zot in pran sa desizyon, en desizyon party line? Akoz si zot ti serye, zot pa kapab detri en prensip ki ler ou ti dan lopozisyon ou ti dir i bon, dimoun in vot pour ou. Yer zot in montre sa, zot in montre pour dir zot pe pran zot desizyon pour vot kont sa akoz parti. E dan parti nou bezwen prezerv prezidan, nou bezwen prezerv minis, nou bezwen prezerv lot. Me selman ler ou ti al dir dimoun pour vin vot pour zot la, vot pour ou, ou ti dir ou pou travay pour zot, me kote sa vot ki zot in vote yer i annan lefe lo zot constituency? Kote zot bann dimoun ki'n vot pour zot in benefisye avek sa vot ki zot in vote? Si zot ti vot an faver sa vot a Bill yer, zot dimoun dan zot distrik ti pou benefisye. Akoz i ti a soulaze, i ti a dir, be msye entel pa ti a donn son piti 3 milyon, sa 20 balon ler ti a perdi, nou ti ava konnen ki bor in fer, ti ava napa sa kantite koripsyon, sa bout later ki'n donnen la lo Land Bank pa ti a donnen. Mon bann ser, mon bann frer, la kot nou ete. As a whole, bottom line ki mon pou dir, sa Lasanble Nasyonal ki la la, sa bann dimoun zot in servi piblik Seselwa. Vot pour zot, pour zot ganny elekte, pour zot fer politik partizan. E zot in dir, zot, zot pe vin pran tou sa ki pour zot. Prezan les mwan, mon ava dir zot en keksoz. Mon pou siport Onorab Pillay. Zot pa kapab vot an faver en lamannman ki dan benefis, ki dan lentere nasyonal, pa dan lentere serten. Zot pa kapab. I montre zot annan double standard, me zot kapab, konmsi Onorab Pillay, vot lo sa Bill ki ti anmennen pour fer monte 10% zot saler epi back pay zot depi 2023. Mon a fini avek sa pti video. Akoz i retrospective, Mr Speaker? La, mon met sa pour lepep Seselwa war byen kler la, en. Sa enn i apel Public Service Salary Amendment Act 2024. E ki i dir li? I ti pas an 2024, me i ti come into operation en an avan. So ler pou pas lalwa saler, nou kapab backdate, me ler pou fer nou deklarasyon, nou lobligasyon anver lepep Seselwa, nou pa kapab fer, Mr Speaker? Nou pa kapab fer? Sa i kapab fer, sa i kapab anmennen, Mr Speaker. Mr Speaker. I enportan ki nou met lapandil aler, Mr Speaker.